Freddy Demon. Bonsoir, bonsoir à tous. Merci de nous retrouver pour cette nouvelle édition. Elodie, bonsoir. Bonsoir Jean-Luc, bonsoir à tous. Depuis samedi, le pays a été bouleversé par le drame qu'a vécu le petit Ayaan. Laba, laba, kot to ale, kot to ale. Laba, laba, to pou ere, to pou ere. Laba, kot to ete. Laba, laba. Mourir sans comprendre pourquoi, mourir surtout avec la complicité des adultes, mourir parce qu'il y a un dysfonctionnement de tout un système, les passe-droits, les petits arrangements entre amis, X ki konn Y fer nou zwenn enn dimoun ki kapav fer nou gagn lavantaz. Rezilta, enn bebe ti riske al antere san ki enn akt odieux ki li finn sibir être dénoncé à cause de la complicité de certains. Les Mauriciens réclament justice pour Ayaan. Mais au-delà de cela, il y a un changement fondamental d'un système à apporter, mais aussi le respect, la responsabilité et l'exemplarité sont des valeurs qui devraient guider les professionnels, qu'ils soient dans le public ou dans le privé. Nou pou evoke, Elodie, ki la responsabilite d'enn medsin ete ki oktrway enn sertifika medikal ou a enn pasian ou ankor mem a enn fami d'enn defin. Nou pou kapav koz lor la toutaler. Hashtag Justice for Ayaan, lamor sa ti garson la finn plonz Moris dan enn tristes, me osi finn provok lakoler ek lindignasion de bann Morisien. Me apre sa krim atros la, ena plizier kestion ki pe res poze, notaman kouma Naushin Bihari, la maman de la viktim, ek so konkibin finn kit lopital, ki prosedir pou loktrwa enn sertifika de dese kan enn lamor paret sispe. Ce soir, justement, nou pe interes nou a sa bann kestion la, nou pou esey gagn bann eleman de repons avek nou bann invite sur le plateau, le docteur Harish Rissol, neurologue, mais aussi membre du Medical Council, ek Nilkant Delou, avoka, ki pe defann la dokteres Nesha Soobhug, ki nou kone finn interoze dan sa kes la. Messieurs, bonsoir. Bonsoir. 208 4999, 208 5999 pou zot bann lapel. Mo rapel zot ki lemision li egalman à suivre en live sur la page Facebook du Défi Média Group. Met Nilkant Delou, ou kliant finn arete pi libere sou kosion zordi. Ena boukou de flou lor so partisipasion dan sa zafer la. Li finn ariv lopital pou konstat le dese alor ki li pratik dan le prive. Sa fer inpe dezord. Explik nou kouma li rant an senn dan set afer. Wi, me mo kone ki lapopilasion antie, zot anvi kone ofe vremem ki'nn arive dan aftermath, savedir apre le dese. Dokter pa inplike dan le dese, me apre ki'nn arive kan bebe inn fini perdi lavi. Lanket inn koumanse yer, inn koumanse depi wikenn par CID, e inn finn transfere a la MCIT. Lanket ankor pe kontigne, ena plizier ankor protagonis ki pe vinn de lavan e ki ena plizier temwin ki lapolis pe deal avek. Lanket aktielman ankor an progre. Li pou inpe difisil pou mwa dan le sans pou dir ou ki involvement ladam, parski li in the middle of so bann statement. Inn pran de statement, ena ankor statement pou pran demin matin. Donk la, kouma nou dir, enn tigit pasians. Wi, me dan enn sousi de transparans, ena boukou zafer ki'nn deza sort dan lapres, lafami finn koze, limem li finn donn so depozision. Me nou anvi konpran, donk, enn medsin ki vinn di prive, donk li vinn ariv a lopital pou li kapav konstat enn dese. Wi, se sa laspe lanket, kouma ou'nn introdwir ou emision, ki ena boukou bann ti favoritism par isi, boukou bann ti kase ranze, ki sosiete la mem inn evolie dan sa sistem. E mo konn intel, mo call intel, nou mem nou gagn call, les mo telefonn tel dimoun, les mo get enn kou ki mo kapav fer. Nou'nn evolie dan enn sistem parey. Me la, konsernan sa kes la, lefe ki dokter pa ankor fini establish limem, li pa ankor dir lapolis net an toto kouma li'nn arive trouv li laba, nou ankor lor sa bann stad establish kouma inn finn fer prosedir, kot inn arive, ki involvement mama, ki involvement papa, ki involvement bann lezot dimoun ki lapolis ena zot idantite ki pou al ver zot. Donk, si aster la, la mo pou dir ou, me ki involvement ladam, mo pou dir ou pandan partou. E deza, kouma mo pe dir, li dan lapres, li dan public domain, li pe flit, trial by the press, trial by the public, trial by media. Nou prefer les MCIT fer so lanket, zot dan bon direksion, bann anketer tre chevrone ki pe deal ar sa, zot ena plizier informasion, me selman vremem, ena enn problem, enn problem de prosedir, nou trouve ki ena enn problem de prosedir, ena tro boukou zafer ki ti bizin adapte ek letan, ena tro boukou kominikasion ki finn evolie, ena boukou fason de fer ki dimoun, ki lapolis, ki lopital, ki bann attendant, ki bann dimoun ki ti bizin pran ki papie, al ki tarki, kan eleman deklanse, kan ena suspicious, ki bizin fer, tousala bizin vinn de lavan ek bann protokol. Me Delou, ou dakor ek mwa, mo pa kapav, donk pa poz ou lakestion. Nou dir ena bann media pe raporte, selon bann temwagnaz ki finn rekeyir opre de lafami, ki ena de zot medsin ki finn et aprose par lafami, ki'nn refize pou ateste le dese parski pou zot ena foul play. Wi, wi, ena plizier temwagnaz ki pe vini dan diver direksion. Mwa mem, dimoun pe interpel mwa, be kifer mo defann sa medsin la? Mo paran mem telefonn mwa, dir mwa, be kifer to pe defann sa dokter la? Me temwagnaz, diferan lapres, diferan dimoun, diferan manm de lafami, tousala pe et dan diferan quarters, pe et interprete kom laverite, kan ena enn sel laverite. Konbien medsin ti involve ladan, ena lanket pe fer o nivo lopital mem, pou determine konbien medsin ti involve, dan ki sirkonstans sa medsin la inn tom involve. Mo kone ki Medical Council osi pe swiv sa ka la de tre pre. Zot oblize swiv li de tre pre, parski nou bizin trouv enn sitiasion ki li pa repet parey ankor seki inn arive la, bann problem de prosedir bizin attended quickly. Yer mo'nn fini fer enn statement, mo'nn fini dir, Wi, zisteman, nou vinn lor la, ou finn fer enn deklarasion yer, donk ou pe demann ki anlev le drwa a bann medsin di prive, donk, pou sertifie enn dese. Wi. Mo mintenir seki mo pe dir, parski mo panse, mwa, ki plizier medsin di prive pena lakapasite fer li, dan lesans ki zot pena resours available to them. Detect enn crime, se dimann enn lot skill. Mo rapel tre bien ki lepok Feu Radwa, ti ena enn murder, alleged murder a Belle Rose, dan kes Madam Jodha, ki lapolis inn ale pou detekte crime, pa'nn resi, pa'nn resi, pa'nn resi, me ek laperseverans de linspekter Radwa sa lepok la, li ti debout, li ti ale, li ti resi gagn kadav dan enn pit a Belle Rose. Kes Madam Jodha. Donk, si nou pou expect bann dokter, ena diferan laliny, diferan quarters. Parey kouma avoka, pa tou avoka ki fer divors, tou ki fer sivil, tou ki fer corporate, tou ki fer kriminel. Nou dan enn sistem koumsa, eski sa madam la, mo pe dir li, oubien eski ninport ki dokter, zot ena abilite detect crime? Parski la, se enn, Wi, me non, dakor ke sa, le konsta, kouma on pe dir, donk, Elodie, le konsta pou enn medsin, donk, dan so laprantisaz, sa, pou kone, par exanp, seki nou konpran, nou verifie si pipi inn dilate, et cetera. Wi, finn ena bann rapor. Me n'empêche ki mo panse ki se lide lezot medsin la finn trouve ki, odela de pipi dilate, ki trouve ki ena kiksoz ki ne va pa. Donk, li osi, li ti bizin trouv li. Donk, tro boner pou nou establi sa, parski samem laspe ki lapolis pe ankete. E seki fer mo dir ki anlev sa toutswit de bann medsin prive. Mo pa pe target medsin prive la, mo klian medsin prive. Mo pe dir ki boukou dimoun pa tom dan bann laranzman, ant gime. Mo pa pe dir ki ti ena laranzman. Ou pe dir ou pa pe target medsin prive, me mo pou reinsiste lor sa kestion la, parski pou mwa, li vremem pena okenn sans ki enn bebe ki'nn desede, li dan lopital, li sou laresponsabilite de lopital, de lapolis, entre guillemets, li sipoze la parski li finn desede dan bann kondision ki pa kone, e ki ena enn medsin di prive ki vinn dan lopital pou vinn konstat sa. Se sa ki lapolis pe ankete, mo pa la, mo pa pou kapav. Ou trouv sa normal, ou? Mo pa kapav exprim mo lopinion lor la, parski mo omilie enn fe, nou pe baz lor bann fe nou pe vini. Eski nou pou exprim nou lopinion kouma sa inn deroule, sa li pou vinn dan staz la, kouma pa kapav dir pandan. Wi, me dizon, ale, ou pa pe koz ou klian, nou pe konpran ki ena bann medsin ki kanmem inn vini avan. Le dokter de lopital pe dir inn brought in dead, li pe dir ki ti ena suspected foul play, me li pa normal ki enn dokter di prive, lerla li vini alor ki enn rapor inn fini fer. Nou, o nivo ladefans, nou pa ankor et konfronte avek sa bann evidans ki ou pe dir mwa la. Alor, petet, Dokter Harish Rissol, donk, ou neurolog, ou manm osi di Medical Council. Mo pa pou demann ou koz lor klian Met Nilkant Dulloo, me par kont, ena de medsin, selon bann temwagnaz, ki finn refiz oktrwaye enn sertifika de dese, donk, o depar, parski pou zot ena foul play, foul play suspected, et cetera. Donk, me zot finn konstat leta de la depouy, kan zot refiz donn sa, savedir, pou ki zot dir ki suspected foul play, il faut croire ki zot inn trouv. Wi. Alor, si sa de medsin la inn trouv kiksoz, zot bizin fer enn rapor, me la, bizin note kelkepar, dan kel dokiman ki zot inn trouve, wi. Ki laresponsabilite? Alor, si li a lopital, be, medsin lopital, non, me se enn medsin di prive, sa. Non, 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 avan medsin di prive, gete, enn medsin lopital, linn gete, ou fek dir la. Wi. Alor, dan enn dokiman ki li disponib a lopital, ki nou apel enn casualty card oubien enn condition card, li bizin ekrir kiksoz, li bizin get enn kout ki'nn marke lor sa dokiman la. Eski sa dokter ki'nn fini get li avan la, eski li'nn refer li o PMO, ki nou apel Police Medical Officer, ou pa? Fode nou an prezans de sa dokiman la. Nou pa kone, mo si mo pa la, ou pe dir. Me kan nou pe koz du ka d'enn zanfan, deza kan le premie medsin mete brought in dead, eski sa li pa interpel sa lot, vwala, li lor lakart. Eski li pa interpel sa lot medsin ki pe vini? Alor, le medsin ki'nn get li an premie, kan li fini gete, li mete brought in dead, li bizin mete dan so plan daksion ki li pou fer next. Eski kikenn inn gete ki li mete dan sa plan daksion la, parski li pou refer li o Police Medical Officer si li brought in dead, kouma ou pe dir la. Alor, lerla, li enn prosedir, bizin Zisteman, dan enn sirkonstans normal, si tou le prosedir respekte, ki bizin fer dan sa moman la? E la, nou pou bizin refer li avek Police Medical Officer, ki pou fer enn otopsi pou dir nou koz di dese. A se moman la, le dokter finn inform lapolis, dizon, nou pe koz enn ka, ok, pena okenn problem. Wi, li pou dokimant tou li, tou dokimante. Le paran ou dimoun ki pe akonpagn le defin, li pa sipoze ena okenn kontak. Alor sa, se a lopital, lopital ena so protokol. Bann la pou swiv protokol. Donk, seki fer ki nou repran li pou ki bann internat e bann oditer ki pe ekout nou bien konpran. Dan ka normal, nou dir li, dan le prosedir normal, wi, wi, bien sir, respekte. Protokol, wi. Donk, enn dimoun inn arive, inn desede. Brought in dead. Si pena okenn koz obvious, pena enn rekord ki ti pe soufer enn lot malad, et cetera, et cetera. Bann la pou gete si pena koz. Admeton ki inn trouv bann tras lor li, donk ki deza. Alor, medsin ki'nn get li a lopital, li pou refer li o Police Medical Officer. Lerla, ena enn protokol ki lopital angaze. Donk, lafami pa kapav rekiper lekor. Donk la, li pou res a lamorg ziska ki lotopsi la fer. Wi, sa se question mark, wi, sa, wi, lafami pa pou kapav rekiper lekor, se parski li bizin kot dokter lapolis. Donk, pou fer otopsi. Bizin enn sentry akote de lekor la. Alor sa, tou depan ki lopital, kouma so protokol ete. Alor, lopital, li, kouma li refer PMO, kan li mete laba, lerla, se lopital, so protokol bizin swiv. Pending, donk, lotopsi, donk, lekor la res in custody of lopital, dan lamorg, ziska lotopsi fer. Wi, wi. Donk, se bann prosedir toutafe normal. Wi. Donk, si nou trouv, donk, lafami finn reysi rekiper lekor. Donk, ena enn defayans kelkepar. Kelkepar, wi. Kelkepar, wi. Me nou dakor ki pou sertifie enn dese, bizin enn exame konple. Bien sir, enn sertifika de dese pa done koumsa mem. Bizin verifie si le pasian ou la personn est vraiment décédée ou pas en premier lieu. Ena bann tes pou fer. Zisteman, mo ti pou vinn a sa. Quelles sont les procédures ou reprezant Medical Council, mo sir ki zot gagn bann plint ki vinn devan zot, kot sa bann kestion la toultan poze. Me pou enn medsin, li an mezir dir, voilà, cette personne-là est bel et bien décédée. Ki bann premie, alor, nou pa pe koz lotopsi, la, ena enn diferans ant lexame post-mortem ki determine. Bien sir. Lotopsi, alor, anfin, pasian, dokter la vini, gete, eski pasian pe respire? Pa pe respire. Eski leker pe bate? Pa pe bate. Eski ena pou? Pena pou. Eski ena pipil pe reazir? Pa pe reazir. Eski ena bann reflex neurolozik ou pa? Alor, tousala li pou gete avan. Si tou pena, vedir, efektivman, li fini mor. Lerla ki li pou sertifie. Apre, li dan sa sertifika de dese la, ena plin bann zafer pou ranpli. Kifer li mor, ki malad, akoz de kel malad, ki kapav fer inn anpir sa problem la, kan linn admet, depi kan linn gagn problem la, kan linn mor, tousala bizin ranpli. Se enn gran papie, ena boukou zafer pou ranpli. Li pa zis kouma nou vini, nou dir, "Ah, korek." Me non, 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 bizin examinn pasian bien. Bizin gete si ena, kouma ou pe dir, ena gagn kou. Bizin gete kot inn gagn kou, kot inn sa, tousala bizin examine. Li pa enn zafer sinp. Li pran inpe letan. Me si li dan lopital, pasian la deza, li boukou pli fasil. Nou deza kone li pe soufer kelkonk problem. Wi, finn ena enn swivi. Eski linn atake, eski li ena kanser? Nou deza kone tousala. A lopital, li pli fasil. Me si li vini enn kout koumsa, all of a sudden, be la, nou pena okenn informasion, pena listwar. Nou depann lor bann dimoun ki'nn amenn li. Alor, si ena bann dimoun ki'nn amenn li, paran inn amenn li, la, listwar ki bann la pou rakont nou, nou bizin pran, take note. Parski nou pa kone si petet zanfan la ena enn malad. Nou pa pou kone, petet li soufer enn problem kardiak, ena enn malformasion, ena plin problem. Me nou bizin sa bann informasion la, nou bizin bann dokiman kot linn swiv tretman, ki medsin inn get li, eski ena kanser zanfan la, eski ena lisemi, eski ena bann malad ki nou pou mor. Alor, seki ou pe dir la, nou redir li ankor dan le kad normal, ke kan le prosedir et swivi, li koumsa, kan enn al tap laport enn medsin a 3 er dimatin, dan enn sitiasion parey, mo pa krwar ki gagn sa bann dokiman la koumsa pou done ou ki ou pozision antan ki reprezantan du Medical Council sur ce plateau, par rapor o fet ki bann medsin du prive, nou finn tann lavoka Neil Kandoloo, limem li pe dir ki bizin aret ki le medsin du prive kapav gagn sa lotorizasion sertifie pou enn medsin. Sa se lopinion par rapor a sa. Sa se lopinion di met. Mo pa pou al Non, non, bien sir. Argue sa la. Me enn medsin, si li konn so travay bien, li ena lexperyans, li pou kone ki bizin fer. Li, akoz sa, li enn medsin. Li'nn aprann tou sa lane la, li'nn get tou sa malad la. Si li pe swiv sa malad la depi lontan, bann la sonn li, dir li, "Oh, ou pasian X, inn," be, li konn pasian la deza. Wi, se dan le ka kot ena enn swivi. Me dizon, enn La, le medsin la, zame li'nn get li avan. Premie fwa, li'nn apel li, mo pa kone ki'nn arive aler la, me zame li'nn swiv sa zanfan la, li pa kone. Me si mwa, mo'nn swiv enn pasian depi 10 an, 20 an, li'nn desede, mo kone. Me la, li Wi, la ou fer le swivi, me dan le ka kot pena. Me la, kan ena enn suspected foul play, prefer pa done la. La bizin avoy PMO. Me si enn dimoun, dizon, li pe fer apel a enn medsin, donk, Me la, medsin la bizin gete, si trouve suspected, prefer li pa done. Li bizin refer li. Donk, il y va de la responsabilité. Lapresiasion. Nou apel sa lapresiasion. Medsin, kan li pe get enn pasian, li ena enn apresiasion ki pe pase, ki bann done li ena, ki done li pena. Si ena enn dout, prefer pa. Be, si ena enn dout, vedir petet ena enn foul play. Preferab refer li a lopital, kot ena enn medsin pou get li, si ena pou fer enn otopsi, bann la pou fer. Met Dalloo, mo fer apel la pa a lavoka de la dokteres, me a lavoka ke vous êtes. Kan nou get sa sitiasion ki devan nou la, definitivman, nou trouv enn disfonksionnman di sistem. Ou finn admet li, ou finn dir li, ou mem depi yer, ek bann peti aranzman, bann pas drwa, ek mo konn, sannla pa pe dakor, me mo konn tel dimoun ki probableman li kapav dakor, et cetera. Donk, tou sela fer ki, kouma mo'nn dir li dan lintrodiksion, nou ti kapav retrouv nou dan enn sitiasion kot enn zanfan al antere, alor ki pa dekouver ki ena enn problem. Antan ki om de lwa, sa sitiasion devan nou la, tro souvan, mo gagn linpresion ki nou trouv enn defayans di sistem amenn bann sitiasion parey. Kouma, ki analiz ou fer, mo dir ou, met de kote, donk, lefet ki ou avoka de la dokteres? Kone, tou gouvernman siksesif, kan nou get bann lalwa ki finn vote, li finn vote pou anpes bann abi. Tou gouvernman ki finn vini, kan mo get inpe lor lavwa, zordi, enn gran zour, zordi, get nou pe koz lor nwar zanfan la inn desede, zordi, nou ena bill devan parlman, lor Children's Bill. Children's Bill, ki pe debat, petet a sa memwar. Me selman, nou trouve ki inn finn fer siksesif gouvernman ek plizier minis, inn finn fer tou. Kan nou get bann lezislasion ki ena, pe fer tou pou prevent bann abi, bann ka kot pe Children's Bill ou pa, bann ka koumsa pe kontigne. Enn trisri, enn trisri sosial partou, partou. Mo dir, kan ou zwenn dimoun, dimoun dir ou, "Eh, mo pa pou pas par tel larout, mwa, mo konn tel lezot larout." Se enn mantalite ki finn vini, inn finn vini, inn finn vini, kan ou get batiman. Kan ou get batiman ICAC, mem ou trouv so groser, dimoun pe ale dan loto, dir, "Se kwa sa?" Batiman ICAC, fot sa groser batiman la, me sa montre ou ki lanpler ete. Donk, li tou enn sistem, enn ledikasion, enn sistem de bien-être, kan ou trouv bann zenn zanfan anba 25 an, fini al prizon kat, sink fwa, ou get zot behavior, e kan ou get inpe, bon, dir, bon, pou mwa, enn kestion sosial. Me kan nou get sitiasion sosial, nou bizin arete avek enn minister sekirite sosial ki kontant li zis lor labirokrasi. Donn pansion. Ou ki distribie pansion. Nou arete ek enn minister integrasion sosial ki depann lor minister sosial. Nou arete ek enn minister de lasante ki net pe perdi so letan, net pe fer zis bann seminar, bann soz, kan bizin desann lor terin. Mwa, mo panse, mwa, bizin al idantifie. Ena boukou plas ki bizin, mo kone, Honourable Koonjoo inn dir dan parlman ki ena boukou dimoun refize donn informasion, zot vinn hostile traver bann ofisie de Leta, me pa gagn drwa fer sa. Ou bizin desann, ena bann warrant, oubien ena bann request for information. Me zisteman, ena laspe sosial, ena osi laspe legal. Wi. Eski pa bizin petet, dan enn serten sans, revwar lalwa pou anvway bann signal for? Bizin, ou kone, nou pe arete avek Children's Act 94, ki ti ena 23 seksion. Nou pe vini ek Children's Bill, ki mo panse finn gagn boukou, seki mo kapav aprann ek exper bann etranze inn vini, Lostrali sirtou. Mo panse, mo gagn ransegnman lor la, ki ena 75 seksion, e tousala pe fer provizion. Li bon fer provizion, me selman met li an pratik. Ki nou pou fer? Government understaff, partou. Natirel li koumsa, antie lemond li koumsa. Nou pe amenn bann prosedir, nou pe amenn bann nouvo court, nou pe amenn bann board, nou pe amenn bann recording of statement, nou ankor pe atann PACE, nou ankor pe atann tou. Li zoli amenn boukou lalwa. Lintansion e bonn. Deba dan parlman pou extraordiner. Government is doing this, government is doing that. Me li aret lamem. Kan li vinn dan lapratik, li pa demar ditou. Wi, parski si ou gagn enn dimoun ki li dan lesistem, li intervenir pou ki prosedir la pa fer. Ay la. Donk, lalwa, li kapav la, li la. E donk, pa pou kapav. Me zisteman, donk, sa sanzman di sistem la, ena lapartisipasion de tou dimoun ladan. Tou dimoun, enn reedikasion. Boukou zafer, boukou, mo pou dir enn zafer. Ena boukou zenn ki mo zenn, zot pa konn non prezidan larepiblik. Mo pa etone parski mo'nn fer lexperyans. Kan mo dir zot lider lopozision, sa non, dir mwa Paul Bérenger. Kan mo dir zot premie minis, wi, zot konn so non. Me ou pa pe kone mem ki pe deroule isi. Aster, ou pou ena bann government officers, ou pe rekrit bann government, manier ki PSC pe rekrite, ki tou dimoun kone, pou al dan sistem. Al gete konbien bann ofisie dan CDU ki fistre ek zot pozision, parski zot pe et, kouma dir, zot pe travay odesi di lo. Al get nou bann lakour kouma deborde ek bann kes ki pa neseser. Be, bizin koumans design bann trak, ki kes ki al divan mazistra, bann kes kontravansion. Aret met divan bann mazistra, met bann mazistra asize pou deal bann zafer inportan. Bizin fer enn division of labour. Nou pa kapav vinn la, nou pe rant dan sa sanzman di sistem la. Sanzman di sistem, me seki mwa mo pe dir ou, bien bon vinn ek lalwa. Mo'nn trouv Minister Lanvironnman pe vinn ek tre zoli lalwa konsernan green efficiency. Climate change. Me lerla ki pou arive? Kouma pou met sa an pratik? Se met lalwa ki deza existe. Ena boukou dimoun lor rezo sosio pe dir lalwa pa ase sever, lalwa pa dir pa ase sever, lalwa bien sever. Me ena boukou bann safeguard avan nou vini. Ladministrasion de... Wi, ena boukou zafer, parski nou pou revinn la dan enn ti moman, Neil Candelou. Wi. Mo rapel ki ou avoka de la dokteres ki finn donn le sertifika de dese. Nou ena sir le plato osi Dokter Harish Russell, neurolog e manm de Medical Council. Nou pou gagn enn ex medsin lezis lor plato, lor telefonn dan kelke zinstan. Nou mark enn kourt poz. Mo rapel ou ki nou an Facebook Live sur la page defimedia.info, 208 4999, 208 5999 pour vos questions tout à l'heure. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Jumbo, misie, madam, zot pa kone apartir lane prosenn ena bann nouvo regleman lor sak plastik, bann prodwi izaz inik? Sorry, boss, nou pa ti kone, sans ou'nn dir nou. Le ministère de l'Environnement, de la Gestion des déchets solides et du Changement climatique pe inform piblik ki apartir 15 zanvie 2021, pena drwa servi, fabrike, inporte, vande ou distribie bann prodwi plastik a izaz inik. Servi bann prodwi alternatif. Apartir 15 avril 2021, pena drwa servi payp lor bwat zi ek dile, plato pou anbalaz aliman, kontener transparan pou aliman. Sinon, lamann pou for. Apartir 1 mars 2021, tou sak plastik pou interdi. Servi bann prodwi alternatif, sinon lamann pou for. Apartir zordi, nou dir non a bann sak plastik e bann prodwi plastik a izaz inik. Ansam, nou sanz nou konportman ek protez nou lanvironnman. Karbonn, sel partikil solid ki prodwir lao piston. Bouch ou moter, katalizer e esapman. Ou loto vinn lour, pena tiraz, kaote, klike, bwar lesans, sof vit, ogmant risk pran dife e fer aksidan. Enn sel plas, HHO Carbon Cleaning Service, debouch ou moter, katalizer e esapman, san demont nanye dan 20 minit selman. À la rue des Bouchers, Port-Louis, telefonn 5 755 6188, 5 755 6188. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Retour sur le plateau, nou pe koz cet après-midi le décès du petit Ayan, donc, qui est décédé vendredi, et les procédures entourant donc l'émission d'un certificat de décès ki enn dokteres du privé finn done, et tout s'emballe à partir de là, ki prosedir ki'nn respekte, ki pa'nn respekte, comment ça se passe dans la pratique. Et avec nous au téléphone, notre intervenant Satish Boolell, médecin légiste. Bonsoir. Bonsoir. Mersi ou pe rezwenn nou dan sa lemision la, Satish Boolell. Donk, mo sir ki ou finn swiv avek intere seki finn dir sur ce plateau, me osi seki pe dir, donk, depi samdi par rapor a se ka la. Avek ou long experyans, donk, ki ou ena, eski kan nou get enn dimoun, donk, san ki nou fer enn examen aprofondi, nou kapav kone si finn ena enn foul play? Inposib. Kan ou get enn dimoun ki vini pou donn enn akt dese, premie zafer, ou bizin pran zistwar dimoun la, demande ki bann sirkonstans dan ki dimoun la finn mor. E seki mwa mo trouv pir, kan dan enn ka zanfan bizin asime ki enn ka de foul play. Amwin si ou okouran de bann maladi ase seryez ki zanfan la ti kapav finn gagne, amwin si ou enn dokter tretan de sa zanfan la, lerla ou pou konn kiksoz. Dan enn ka kot ou pa kone, li inposib pou devine, e ou bizin tret tou avek enn degre de sispision. Ou bizin pa krwar seki fami la dir ou. E lerla, apartir de la, le soz avans. Zisteman, ki bann prosedir kan finn amenn enn dimoun kot paret ki finn ena suspected foul play? Si enn zanfan, si nou pe koz enn zanfan ou enn dimoun, dan le de, ena bann pwin komin. Ou pou bizin gete so bann nivo de blesir. Dan enn zanfan, li sinp. Blesir ki zanfan la ena fre, bann blesir fres ki'nn gagne, ou bann viey blesir ki ena, e bann blesir an eta de gerizon. Zanfan la, li pa kapav soy koumsa, li pe tonbe isi, li pe tonbe laba, li tom partou. Ena otre soz ki bizin gete. Ou bizin dan enn pozision pou examinn so degre de, avek so laz, eski li bien nouri? Eski sa, li tom zis ladan? Si enn zanfan 2 an ou 3 an, eski li paret 2 an, 3 an? Se pou sa ki enn dimoun enn dokter. Li bizin kapav estime. Ou bizin get so leta de proprete. Leta de proprete, se pa li neglize. Ou kone, ena bann parti de lekor, kan ou gete, ou trouv grate, ou trouv lipou, ou trouv pis, ou trouv tou, hein, mwa, mo trouv tou. Mo pe mansionn sa parski se bann zafer ki trouve. Ou bizin get, ou bizin chek so lizie, si pa li gagn kalot, ou bizin get so nene, ou bizin get ena segnman dan lizie, ou bizin get bann mark anba so scalp, parski ou bizin sey panse, si enn zanfan ou anvi bate, kot paran la bate, paran ki anvi bate la, si enn paran dign de so non, hein, si mo sipoze li enn bito, kan li bate, eski li bat lor latet, li bat lor lekor, li bat kout rotin, ena bann mark ki kote. Enn lekor, avan mem ou kalkil fer enn lotopsi, li rakont enn zistwar pou ou de tre presi, se enn kestion de savwar ki ou pe rode. Alor, kan enn fami vinn get enn medsin, alon dir enn medsin du privé, a 2 er, 3 er dimatin, vinn dir ki, vwala, mo ena enn pros ki'nn desede e mo ti anvi ki ou vinn sertifie le dese. Ki latitid ki le medsin bizin ena? Ou kone, medsin la bizin kalkile kifer vinn get li, kifer pa kapav atann gramatin, kifer pe pas dan lanwit, kifer pe prese, lekor la pa pou antere gramatin li. Kot sa rezonnman la? Mo ti a kontan si bann paran vinn get enn medsin, dir mo vinn pran enn randevou gramatin ar ou, avan ou sorti, pas lakaz enn kou, mo zanfan inn mor. Me sa prese rod dokter la. Dan sa lexersis de prese la mem, ena matier a sispision. Ou kone, mwa, mo toultan travay lor enn index de sispision. Pli bann zafer goul mal, pli bann zafer pa tom zis, e aster, li enn zanfan. Ki dokter ti pe get li avan? Ou kone, dan bann ka danfan bati, zanfan martir, ena enn sistem ki bann paran adopte, ki zame zot get mem dokter. Zot sanz, sanz dokter, zot sanz dispanser, zot sanz community health center, parski si ou al de fwa dan mem landrwa, kapav dokter la dekouver ou. Aster kifer inn swazir enn personn an partikilie? Eski sa dokter la inn deza get zanfan la avan? Eski zanfan, li enn zanfan, li bizin pas kelkepar avan, dan enn dispanser, dan enn casualty, kelkepar. Alor, mwa, mo toultan trouv inpe bizar sa espes. Kone kouma enn dimoun dir ou, hein, li pe fer enn pri zis pou ou, me kifer pou ou? Pena pou ou sa. Se pa, lor la, mo inpe, mo bien, bien sirkonspek, hein. Pou atribie enn sertifika de dese, Dokter Satish Boolell, eski obligatwarman, bon, mo poz enn kestion parski se lakestion ki bann layman pe poze, bizin get ladepouy? Biensir, bizin gete, sof si li ou malad. Si mo fek tann dokter Mokarisol, li dir sa. Wi. Si li pe swagn enn dimoun depi lontan, li konn lasitiasion ase kritik, e dimoun la finn deteryore e inn mor, mo pa blam dokter la dan sa ka la, se de bonn fwa ki li kapav donn enn akt dese, parski li konn malad la, li konn so maladi, li konn tou. De mem pou bann zanfan, de mem pou ninport ki. Me kikenn ki vinn nouvo pou lapremier fwa, enn dimoun ki pou trouve pou lapremier fwa, ou pa kapav donn enn akt dese, omwin san enn examin, ou bizin rod bann sirkonstans. Se pa li kapav enn vie dimoun, fami la tir so koleksion pilil ki dimoun la pe pran montre ou, ou satisfer ou ki ena kapav ena tansion de long dat, ena diabet de long dat, ena so laz, ou azout tou sa ansam, ou trouve li kapav ena enn sertin de lozik ki li mor. Pa li oblize mor, me ou de la ou kapav pled labonn fwa. Me si ou gagn enn dimoun, enn zenes, inn vini rant, so fami debark kot mwa, ou kone mwa, souvan mo gagn tou kalite of darzan. Akoz sa mo dir ou, of darzan, sirtou dan bann ka kot lamor la bien sispe. E kan dimoun la dir ou pa pou perdi ladan, ena touzour bann koripter ki vinn koronp ou. Ou kone, mo dir li direk, parski pli tir larzan pou ofer ou, pli golmal la pe vini. Alor, dimoun la osi, li pa le enn lotopsi. Li pa le enn lotopsi. Mo pou dir ou enn zafer. Enn akt dese alepok, ziska lezane 70, 75, apre lezane 80, zame dokter ti pran kas pou akt dese. Sete enn servis a lakominote, ti donn enn akt dese, dokter vini, so dokter de fami, mo rapel sa bann vie dokter lontan, dan Rue des Forges, ou gagn dokter Atia, mem dokter Ramgoolam, kan ti pe konsilte alepok, Bolom Ramgoolam, ou gagn tou sa bann vie dokter la, dokter Curé, dokter Milien, mo rapel sa. Dan bann lane 80, pa ti pe pran kas. Apre enn sertin moman, kan dokter inn koumans pran kas, le minister de la Sante alepok ti'nn reazir, ti dir si ou ena enn lamor kot ou, ou pena kas pou pey dokter, dan sa ka la, abe, vinn lopital, vinn dir, e lopital pou avoy enn dokter dan enn lanbilans, examinn ou ka e donn ou enn akt dese. E sa ti'nn koumans marse bien, sof enpe dokter, enpe an koler, kifer mo bizin al fer enn travay, kan mo koleg kapav pe gagn so lavi. Me sa, se otre soz. Apre sa, ou'nn gagn tro boukou dokter sir lemarse. Alor, biznes la inn sanz kouler set fwa si. Set fwa si, li vinn larzan. E mwa, mo dir ou, krwar mwa, dapre mo lexperyans, mo ti konn bann dokter dan enn sertin landrwa, ki si zot examinn malad la, zot pran enn pri, si zot pa examine, zot pran enn lot pri. Kouma dir, zwe blind, sa, poker. Alor, se son de risk ki sa bann medsin la inn pran. E la, mo trouv dokter Rissol ki reprezant le Medical Council, sa bon poz li enn kestion. Konbien dokter inn donn bann fos sertifika atraver lezane? E la ou pe koz enn Wi, vwala, nou pe koz prosedir, zisteman, pou gagn lokazion demann li. Me ou, par experyans, ou, dokter Boolell, eski, donk, ou finn apele, par exanp, souvan, kan ena bann dout, ena bann exhimasion, e apre al refer lotopsi. Eski ou finn tom lor bann ka kot finn ena kanmem, donk, kot kan finn donn sertifika de dese, natural death, e kan refer lotopsi, apre trouve kot ki finn ena, donk, foul play? Mon cher ami, tro souvan mo'nn tom ladan. Avek akt dese, lekor ankor lor so, la, ankor lakaz, lor divan, ou gagn linformasion. Ou kone, Morisien, li kontan la, gagn ti nouvel, si li gagn ti nouvel, li. Pa ti ena radio sa lepok la. Telefone enn call anonim, information room lapolis, nou vinn kokin lekor la, nou ale. E kiler pou kokin lekor? To al gagn bagar ek dimoun ki dapre mortier. Ou pase 3 er, 4 er dimatin, kan tou dimoun inpe mir, pe dormi. Pran lekor, sove, al fer letopsi e ou trouve inn bate. Me la, dan sa bann ka la, boukou ka, hein, mo pa dir ou enn ka, parski mo gagn tro souvan bann ka kot dokter donn akt dese, me le gran Medical Council, le minister, zame reazir. Le Medical Council, li plis so scheme, se so scheme of duty, so terms of reference, se plito survey le medsin du prive, e le minister de la Sante survey le medsin du minister. E Dokter Satish Boolell, eski lavoka Neelkanth Dulloo finn fer enn propozision, donk, ki anlev le drwa a bann medsin du prive, donk, pou sertifie enn dese? Eski ou partaz sa lavi la? Sertennman pa. Sertennman. Mo ena le pli gran respe ki Neelkanth, enn kamarad. Savedir enn avoka ki fer ka kriminel, li pa gagn drwa fer sivil. Enn avoka ki fer sivil, li pa gagn drwa fer finans. Nou pa kapav departmantalis. Se enn devwar, enn dokter, kan li resi kom medsin, li pran so serman Ipokrat, si ou anvi apel li ipokrit osi, me li gagn enn drwa, enn dan so bann privilez, se sign enn akt de dese. La, si ou pou dir li, par exanp, ou pa donn enn drwa enn medsin prive, le drwa sign enn akt dese, me, par exanp, ou retir sa a momem. Momem, mo donn bann akt dese dan le prive, kot mo ete an se moman, E mo'nn examine, alor, li depann, an fin de kont, de lindividi. Seki bizin ena, se bann gard-fou, se bann protokol, se bann kondision ki bizin dir bann dokter. Se enn zafer negosiab. Eski nou bann lezislasion pena zisteman sa bann gard-fou la? Eski bizin introdwir li? Pena. Pena? Pena. Mo souve, le Medical Council ti bizin inpe pli proaktif. Al kree, ou kone, Medical Council, li enn organizasion ki organiz lexamen pou bann dokter, pou gete ki sa ena fit to practice. Me zafer lamor la, zame mo'nn tann zot tro koze sa. Ki ou panse bizin revwar petet le pouvwar du Medical Council? Mo pa krwar pou revwar le pouvwar du Medical Council. Mwa, mo ti pou ogmant le pouvwar du Medical Council dan sertin sekter kot le Medical Council pou bizin, par exanp, ti enn bon zafer, ti fer bann sistem de continuous medical education. Me pena okenn kontrol lor ki size pe aprann. Si ou travay dan enn lopital, merkredi, enn boug koz lor enn kes, ou gagn bann pwin, ou ena 12 pwin pou gagne. Me alor, ti bizin bann size ki swazir par le Medical Council, ki inpoze sur la profession, e inpoze ve dir, par exanp, enn ladan se lamedsinn legal, parski letan zordi, mo kamarad Nilkant pou dir ou, kantite ka kot bizin dokter, kot dokter fane, kot gagn kont exper, kont expertiz. E la, nou pe koz dokter. Donk, se enn domenn osi tre restrin isi a Moris, parski pena boukou, kan nou rod enn ansien, donk, medsin lezis, nou tom touzour lor Satish Boolell. Non, mo pa ena le privilez de savoir se Ah ben, forseman, se le ka kan nou... Il y en a pas beaucoup. Me mo pou, dakor, il y a enn spesimenn kouma Dodo, sa, li an voi de disparision, pa grav. Me mwa, mo pou dir ou, kan li parey, kouma enn dimoun kouma lapolis, li vinn rod li. Mo pe koz ou an term bann politisien. E mo pa pe fer politik mintnan, aster la, hein. Li al kasiet dan klinik, abe laba osi pa enn sertifika de konplezans, sa. De zour apre, kan li pou larg lor kosion, li sorti. E se enn dokter signe sa sertifika la. Avek so avoka. So avoka, li vinn dir, li al kasiet, mo pa pe met tas lor avoka, me rod enn sertifika. Ou kone lontan dimoun ti abitie kasiet mantal. Tou dimoun kone sertifika mantal ou kapav al dan Moris. Me alor, mwa, mo krwar, lwin de sa ka la, mo pa anvi fer komanter de sa ka la parski finn apros mwa dan diferan sekter pou donn mo pwennvi. Me mwa, mo krwar sa ka la, li bizin enn signal pou sanz le sistem, pou revwar. Dan mo premie liv, mo krwar mo ti koz lor enn ka, se bann dimoun ki'nn lir, enn ka de enn tifi ki apel Anna Maria Jolita, ki ti mor Mahebourg. Dan bann sirkonstans bizar. E mo ti fer enn apel a bann otorite de kree enn protokol dexamen d'un mor, ki mo ti pou apel sa le protokol Jolita. Alor, sak dokter kan li rant dan, ki li kliantel prive, ki li kliantel piblik, li gagn sa papie la pou li kone ki li pou rode, ki li pou gete kan li sertifie lamor. La sertifikasion de lamor, se enn exersis osi difisil ki sertifie enn maladi. Dan sa ka la, mo pran lamor kouma enn maladi. Alor, mwa, mo krwar, mo pa blam bann dokter, defwa, se enn mank dexperyans, zot rant dan bann kales, dimoun konvink zot, politisien konvink zot. Ou kone kan enn dimoun mor, konbien politisien telefonn ou? Depite la mank travay, li pou telefonn dokter la, li get enn kou, sign enn papie, kan problem leve, li pa la li. Alor, mwa, mo krwar ki nou bizin revwar nou kopi kolektivman. E dan sa ka la, mo pa trouv enn sel dimoun ki responsab. Mo trouv boukou de responsabilite disemine. Parski si ou get trwa dokter, premie pa kapav refize e pas boul lor segon, segon pa kapav refize, kouma dir bann bel prinsip, avoye. Ena, bizin ena bann otorite, kot enn dimoun si li panse ena foul play, li informe e reazir. Ziska ler, malerezman, sel lotorite ki mo pe trouve, se bann radio lib, ki kan zot explik ou ka, zot gagn enn kab, zot demare. Me la, nou bizin, se enn lot soz. Dokter Boolell, mersi boukou. Mersi. Mersi pou lintervansion sa apremidi. Petet enn reaksion. Dokter Boolell finn interpel ou, hein, donk, Harish Russell, Medical Council. Donk, sa bann ka, se vre, souvan nou tann li dan liv Dokter Boolell, li rakont plizier ka ki limem li finn et temwin. E bann plint koumsa o nivo Medical Council, bann medsin ki donn enn sertifika san ateste vreman, san mem trouv, donk, kadav, souvan mem parfwa nou tann dir, pe donn enn cause of death avan mem ki fer lotopsi. Donk sa osi ena. Alor, kan nou resevwar enn plint o Medical Council, alor ena plizier komite dinvestigasion. Ena, pou linstan, ena trwa. Alor, sa plint la, Rezistrar gagn li, li avoy li dan enn sa trwa komite la. Alor, enn komite, ena enn chairman, ena bann manm, ena manm dokter, ena manm di piblik osi ki le minis de la Sante ki'nn appoint ki laba. Alor, lerla nou fer enn lanket. Li pa enn zafer, kouma dir, pez bouton, gagn repons sa, non. Ena enn lanket aprofondi. Nou pou get dosie, nou pou apel temwin, nou pou apel dokter, nou pou apel tou dimoun ki ti involve dan ka la. Fer enn bon lanket. E si bizin ankor lezot eleman, nou pou demann ankor lezot eleman. E nou pou get enn par enn tou eleman, nou pou gete si ena, kouma nou pe dir, foul play, ena kiksoz ki pa pe tourn ron, tousala nou pou analize. E nou pou apel bann exper, exper dan domenn la. Eski, sinon, enn dimoun inn mor, inn sape depi lor deziem etaz, inn tonbe, inn kas latet, nou pou apel enn exper ki get sa bann kalite ka la. Lerla li pou dir nou, wi, kan tonbe sa distans la, latet kapav kase, segne, li kapav mor. Eski finn ena bann ka kot bann medsin finn et blame dan le ka finn oktrwaye enn sertifika de dese, san mem ki bann prosedir pa'nn respekte? Alor, si prosedir pa respekte, pou ena enn lanket. Lerla lanket la fer, kouma mo dir. Ena bann ka, wi. Eski le Medical Council finn retrouve an prezans? Tou ka, mo pa pou kapav dir ou, tou res konfidansiel. Wi, bien sir. Mo pou kapav dir ou an zeneral. Non, petet an nonb, an de memwar, ou kone, finn ena bann ka. Alor, bann ka pou res konfidansiel, me mo pou dir ou an zeneral. Wi. Alor, an zeneral, si gagn enn konplint koumsa, kouma mo pe fek dir, be nou pou fer lanket la. Non, me eski se deza arive? Lakestion se ki eski deza arive? Alor, sa, mo pa pou kapav dir, parski se konfidansiel. Alor, sak ka, li konfidansiel, se, non, seki nou pe demann nou, se enn wi ou enn non, eski deza arive? Alor, sa, ou bizin demann le council, parski desizion pa vinn zis depann lor mwa, li depann lor board. Board is supreme dan Medical Council. Tou desizion, tou bann komite, kan zot fini fer zot investigasion, li pas lor board la. Ler nou diskit li. Ena anviron 22 manm ek enn registrar, nou diskite. Nou gete eski wi, li posib. Wi, me apre, la desizion est rendue publique, sa, alor, sa, se minister lasante, sa, se le council, le board ki pou rann li. Pa mwa, kom personn, non. Me eski de ou konesans, finn ena bann desizion ki'nn rann piblik par rapor o fet... Alor, li pou pas enn kominike. Medical Council, deza ena dan lepase? Wi, wi, pou pas so kominike, ninport ki ena, ou bizin get enn kou, li pou met enn kominike, li pou dir, wi, sa inn fer sa, sa inn fer sa, me li pou ena enn kominike. Me tou res konfidansiel. Si ou bizin informasion, ou bizin demann council, o registrar. Petet brievman, ou ti kapav reponn nou enn reaksion lor seki Satish Boolell finn dir. Eski ou panse ki vreman bizin ogmant le pouvwar du Medical Council? Be, nou sey aport bann amannman. Wi, wi, nou sey aport bann amannman pou nou kapav fer le travay mie. Me se o minis de lasante ki vinn la desizion final. Ninport ki amannman nou kapav sigzere, nou pou avoy li o minis, e li, li pou bizin diskit sa. Me si zot finn ert zot a bann refi? Be, pou linstan, nou fek la, nou fer bann amannman, nou dir minis, donn nou inpe plis bann, pou nou kapav fer nou travay mie. Me malerezman... Dokter Boolell pe dir ki lor sa ka la, e lemision de sertifika de dese, pa tann... Alor, fransman, si nou ti ena plis pouvwar o council, si donn nou plis bann pouvwar pou kapav fer bann zafer, mo pa trouve kifer nou pa pou fer. Me nou propoz bann amannman resaman, me pa kone. Eski il a été question de ça, lor emision sertifika de dese? Alor, ena boukou, ena boukou bann amannman ki nou, mo pa pou kone exak, exak, exak pou la, devan mwa, me nou anvoy bann amannman. Me kouma mo dir ou, se le minis de lasante ki pas lalwa, pa nou, nou pa pas lalwa, nou zis enn board ki aplik lalwa. Nou ena enn Medical Council Act, nou ena enn Code of Practice, nou pou aplik sa. 208 4999, 208 5999 pou zot bann lapel. Apre lapoz pib, nou pou kapav ekout le dokter Ishak Jawahir, vice-président du Private Medical Practitioners Association. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. They say some are born into greatness, and yet those who've achieved it know that it takes a team to create a champion. A crew with the belief that no one will get there unless everyone does. Every cog needs to turn to move the wheel that drives us forward. What you put in is what you get out. That's why the right ingredients are key, and so is a shared desire to rewrite our destiny. Because talent might win the race, but it's teamwork that takes the championship. Epicari Mauritius, spécialiste en préparation esthétique automobile, vous propose toute une gamme de prestations et services haut de gamme. Detailing, préparation à la vente, polissage, lustrage, protection céramique, rénovation des selleries en cuir, autant de solutions pour préserver et sublimer son véhicule. Son équipe de passionnés est à votre écoute pour prendre soin de votre véhicule, moto, bateau. Pour plus d'infos, appelez sur 5 250 70 15, 5 250 70 15. तो शुरू करें हेल्थ और टेस्ट की परफेक्ट सिम्फनी। मेरे डिजाइन और आपका जादू। Modern, convenient, smart, innovative और सुपर स्टाइलिश। किचनवेयर और आप, दोनों लाजवाब। सबकी जादूगर, पर मेरी वंडर शेफ, आप। Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Retour dans l'émission Au cœur de l'info, kot ce soir nou pe koz donc le décès du petit Ayaan ek osi revinn lor bann kestion ki finn souleve apre sa dese la. E la, nou ena avek nou le dokter Ishak Jowahir, vice-président de la Private Medical Practitioners Association. Dokter, bonswar. Bonswar. Mersi ou finn aksepte pou reponn a nou bann kestion. Premierman, enn reaksion apre seki, donk, lavoka Neelkanth Dulloo finn dir, li pe demann ki anlev le drwa bann medsin du prive, donk, pou sertifie enn dese. Enn reaksion sur la kestion? Non, pa kapav anlev drwa pou soz, pou enn medsin prive pou sertifie enn lamor, se enn drwa ki finn aki, ki finn aprann, finn sa, pa lakoz, dizon, enn ka ki finn arive, ou blam tou le kor medikal. Pandan dezane, dezane, nou pe sertifie bann lamor, pa finn gagn okenn problem. Anfin, pa gagn okenn problem. Dokter Boolell pe dir ki ena plizier ka kot, kan finn fer lotopsi, finn trouve ki bann prosedir pa'nn respekte, lor cause of death, se pa sa ki finn arive. Donk, taler la, Dokter Boolell ti pe koz lor kestion detik, hein, de la profession, ti pe koz lor serman d'Hippocrate ki bann medsin fer. Alor, letik de la profession, donk, Dokter Jowahir vinn dir ki « je préserverai l'indépendance nécessaire à l'accomplissement de ma mission ». Se inpe, donk, zot serman ki zot prete. Sa de medsin ki'nn get lanfan avan ki la doktores get lanfan, zot responsabilite pa antame dan sa ka la? Regard sa, nou pa kapav pran enn ka izole koumsa, nou zet sa lor le kor medikal e nou blam le kor medikal atraver koumsa. Non, nou pa blam le kor medikal, nou pe dir par rapor ka ki devan nou. Ena de medsin du prive finn get lanfan. Zot dir ki Mo demann ou, eski bann dokter dan lopital, eski zot pa finn fer bann wrong certification of death? Eski zis dokter prive ki enn ka ki finn arive, ou pe blam kor medikal? Dan lopital, konbien ka ki finn arive? Non, me ou pou dakor ki ena enn problem si enn dokter pe vini, pe dir koumsa ki ena foul play, li pa pou sertifie. De dokter, enn la, li dir li pa pou sertifie le dese, ek apre ou gagn lot ki vini, ki li, li sertifie le dese, alor ki ena foul play. Wi, mo pa pe pran par medsin la, e mo pa kone dan ki sirkonstans ki li finn... Wi, sertennman, me nou pa kapav koz de ka izole. sertifika la, me li enn ka izole ki finn gagne. Dokter Dewahir, ou enn medsin de karyer, ou vis-prezidan Private Medical Practitioners Association. Wi. De medsin inn trouve, donk, ki ena petet foul play suspected. Wi. Antan ki medsin ou mem, kel la responsabilite d'enn medsin ki trouve, donk, ki ena enn zafer ki pa normal dan sa? Sinon, zot pou donn avi, zot pou donn sertifika de dese la. Donk, zot trouve ki pa normal, ki zot responsabilite antan ki medsin? Regard sa. Nou responsabilite antan ki medsin, se ki nou bizin, par exanp, pou enn ka certificate of death, nou bizin examinn le pasian, nou bizin met pasian o ni konpletman, pou nou gete si pena okenn problem. E a se moman, ki nou kapav, nou bizin pran bann investigasion, gete ki maladi zot ena, ki medikaman zot pe pran, si ena bann rezilta, nou pa done. Alor, si sa prosedir la inn respekte ki'nn fer, e answit li trouve, medsin la konstate ki, vwala, ena enn problem la. Ki li sipoze fer? Non, si medsin la, medsin ki finn sertifie sa, li pran tou so responsabilite. Wi. Si li pa finn examinn pasian la, li pran so responsabilite. Non, non, ou pa pe reponn mo kestion. Mo pe dir ou, dan le ka ki enn medsin finn konstate ki, kan li finn fini fer tou sa bann analiz ki ou pe dir la, li finn etidie, donk, le kadav, e finn trouve, o final, so konsta, o final, be la, ena enn problem, ena petet foul play. Ki li bizin fer? Sa ki mo pe demande. Nou refer li, nou refer li, finalman, nou refer li pou fer enn otopsi. Donk, le de medsin ki finn examinn, donk, la depouy di peti Ayan, ti bizin refer sa enn PMO. Ou dakor ek mwa lor la? Definitivman, wi. Donk, finn ena kelkepar enn maldonn de lapar de seki finn get li avan mem ki la doktores donn le sertifika. Wi, mo pa kone dan ki sirkonstans sa de ka la finn arive, kouma zot finn gete, ki zot finn propoz dimoun la. Mo pa kapav pronons mwa lor la. Wi, me la responsabilite di medsin, si li pe trouve ki pe rod enn sertifika la, dokter Boolell finn dir li, si dan lanpresman pe rod enn sertifika medikal, il est du devoir du professionnel aussi agir en tant que professionnel et inform les autorités, mo panse. Mo fer apel a sa de medsin la, si zot pe ekout nou, lantenn est ouverte, zot kapav apel nou, swa a la resepsion 206 07, 207 06 66 ou 208 49 99 pou intervenir, pou explik zot. Non, pe koz responsabilite medsin di prive. Ki ariv sa bann medsin ki lopital ki get pasian la, zot? Wi, bien sir, sakenn ena so responsabilite. Me seki nou konpran, dokter Dewahir, ki le medsin de lopital, li, li finn refer le ka a, parski ena enn kart, casualty card ki lor la, dir ki brought in dead e ki pe refer a PMO. Donk, wi, me kouma pasian la inn pran so, inn ale kan inn refer a PMO? Sa se, bien evidaman, sa se lanket la ki pou kapav determinn nou ki dimoun ki otoriz. Ou pa kapav blam ke le medsin di prive, ena responsabilite de tou lemonn ladan. Non, mo panse ki le deba al odela de sa. E enn zanfan ki desede dan sirkonstans troub e ki nou pa kapav al dir kisannla ki responsab, tel la responsab. Lanket pou determine, me nou pe koz enn prosedir, dokter Dewahir, si ou kapav ekout mwa, nou pe koz enn prosedir dan le ka d'enn zanfan ki desede la, ki devan nou e ki rol de sakenn, nou pe koz enn sanzman de sistem, enn sanzman de mantalite, enn sanzman de kiltir ki bizin amene pou kapav regle sa bann ti aranzman la. Eski ou pa panse, ou antan ki profesionel, bann medsin di prive, ena la responsabilite kan zot trouv enn kadav dan leta ki li ti ete, seki tou dimoun pe deplore, seki leta kadav la ti ete. Me kan ou trouv sa, ou res trankil, ou avoy li kot enn lot medsin? Se sa la mem ma kestion. Ou kone, responsabilite sa medsin la, li angaze kan li get li. Nou pa kapav koz pou tou le kor medikal an zeneral, parski se poukwa nou, a la PMPA, nou pe vinn dan le kor medikal, nou pa pe koz le kor medikal, nou pe koz medsin ki get zanfan la, dokter Dewahir. Se sa, wi. Medsin ki get li la, se so responsabilite, li angaze. Se seki mo ti pe atann ki ou dir mwa depi taler la. Donk, me o nivo de lasosiasion, donk, des médecins du privé, eski sa sitiasion la inkiet zot, de bann sertifika, ena sa sertifika de dese, nou kone osi, gagn sa papie medikal, par exanp, enn dimoun pa anvi al travay, li gagn 5 zour konze san mem ki dokter la finn examinn li. Donk, ena tou sa bann ti aranzman la, eski zot pe swiv lasitiasion, zot pe propoz kiksoz par rapor a sa? Definitivman, definitivman, se poukwa nou, a la PMPA, nou fer bann konferans anuel kot nou, tou nou bann medsin, nou donn zot bann konsey, e ena dokter Boolell mem ki vinn donn bann kour mediko-legal, kouma nou bizin deal avek bann pasian, bann sertifika medikal, tou sa. E nou, nou angaze ladan. Eski ena bann reprezantasion ki finn fer o minister? Nou finn konpran ki le Medical Council, li finn al de lavan, finn fer bann propozision, bann damandman o minister de la Sante. Eski PMPA osi finn fer lamem soz? Ou kal zafer Medical Council? Eski finn ena bann reprezantasion ki finn fer o Minister de la Sante, an se sans, lor bann amannman ki bizin amene? PMPA, nou, plizier fwa nou donn boukou amannman. Plizier fwa nou finn anvoy boukou bann amannman kouma bizin pou Medical Council, bann amannman ki bizin fer Medical Council. Me eski bann la pran sa an konsiderasion? Sa ki nou bizin gete. Dokter Joya, le pri ki pratike, 2500 roupi pou enn sertifika de dese, eski se enn pri ki pratike partou, par tou medsin, se enn pri akseptab e aksepte? Sa se li ant pasian la ek so, sa se enn pri ki tonbe ant, Mo ti anvi gagn ou lopinion, ou antan ki medsin du prive. Se ki, Eski si mo anvi, par exanp, mo gagn li pli rapidman, mo donn 5000 roupi, li fasil pou mo gagn li plis, mo gagn 10 000 roupi, si mo ena lemwayin, mo kapav aste li? Li pa neseserman. Sa se li angaze ant le medsin ek sa dimoun ki pe vinn get li la. Voilà, mersi, Dokter Ishak Jowahir, pour l'intervention dans cette émission. Une réaction sur le plateau? Oui, bon, Dokter Jowahir pe defann nou klian, nou gagn lot avoka ankor. Wi, li pe exprim, li pe al plito lor le kote sibzektif du problem. Ek mo'nn ekout Dokter Boolell atantivman e mo trouve ki li pa dakor ek mo proposal ki mo'nn fer, ki mo panse ki mo kapav review sa proposal la, e ki mo dir ki sa kapav pa et aplikab a bann medsin ki anba 10 an pratik. Si ou dan within 10 first years practice as a doctor, ou pa gagn drwa signe. Mo konpran laresponsabilite ki enn dokter, li pran sa serman la, li bizin ena public confidence li. Mo'nn assess seki Dokter Boolell fek dir, mo trouve ki li 99% dakor ar mwa. Me selman ki toutswit ki Dokter Jagutpal vinn delavan, vinn dir pou donn le sistem e osi pou prezidan Private Medical Association, bann doctors la, ki zot ti trouve, be get sa, nou trouv enn solision. Dimoun pou kontign mor toulezour, pou kontign ena sa bann kalite problem la, me selman si ou enn medsin anba 10 an, e ki ou pena enn kredans mediko-legal, ou pa sign certificate of death. Mo amenn sa proposal la, mo remet sa proposal la devan Dokter Jagutpal, minis lasante, mo dir Dokter minis lasante, toutswit, fer etabli enn regulation ki abitie fer, dan COVID, inn fer regulation vit, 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 etabli enn regulation ki si ou enn medsin anba 10 an pratik e ki ou pena okenn kredans mediko-legal, enn knowledge, ou pa gagn drwa sign enn sertifika de dese. Dokter Richard, bann dimoun ki pe get nou lor internet pe trouv le serman d'Hippocrate pe defile a lekran. Donk, mo finn poz lakestion a Dokter Jawahir, li dir, donk, mo pou persevere dan lindepandans neseser a lakonplisman de ma mision. Se inpe zot oath, se lor la ki zot goudrone a sa, nou kapav dir. Bien sûr. Donk, kan enn medsin, donk, li al andeor de sela, li fer fi de so responsabilite. Alor la, li fer seki nou apel enn breach of code of practice. Lerla, li riske radie par zot. Wi, li riske gagn bann warning, li riske gagn bann pinision ki nou pou, kouma mo dir, se board ki deside, nou fer lanket, parey. Eski lasitiasion ki devan nou, li sifizan pou ki zot koumans enn lanket, ouswa bizin enn plint ofisiel? Alor, bizin enn plint, wi, bizin enn plint. Nou pa pou kapav fer lanket san enn plint. Nou gagn enn plint. Lerla, lasitiasion ki devan nou, otman mediatize, definitivman, nou pou gagn plint la. Definitivman. A ler aktiel, zot pa ankor gagn okenn plint. Mo pa pou kapav dir ou la, me kan nou gagn, enn kiltir de lopasite inkrwayab dan sa. Non, non, non. Li koumsa, li koumsa. Fode nou gagn plint, lerla nou fer nou lanket. Lerla nou pou apel le personn konserne, nou pou rod le dokiman ki ou pe dir ki de medsin inn gete avan, oubien enn medsin lopital inn gete, nou pou gagn sa bann dokiman la. Lerla nou pou kone ki'nn pase. San ki nou kone ki'nn pase, nou pa pou kapav pronons nou lor la. Ek se pa enn desizion, kouma dir, se pa enn desizion ki Dokter Russell pran, se pa enn desizion ki enn lot dokter dan council la pran, se pa enn lot manm di council pran, se enn desizion kolegial ki pou pran. Donc, en l'absence d'une plainte, le Medical Council ne peut pas. Non, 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 nou kapav fer, inisie enn lanket, depan sitiasion, depan sitiasion. Parfwa, arive ki pena personn pou fer plint. Lerla, kouma pou fer? Me eski dan se ka la, donk, pa fini Non, non, dan se ka la, pou ena plint, parski enn case deza a lapolis, biro komiser, definitivman pou ekrir nou. Li koumsa, nou pou gagn plint la, lerla nou pou fer lanket la. Taler, mo ti pe poz lakestion, 2500 roupi, boukou internot pe poz lakestion lor sa pri ki pratike la, si ou met for, ou gagn for, seki bann dimoun pe dir. Eski Medical Council finn an prezans de bann ka kot bann dimoun finn demann bann som exorbitan? Alor, li depan ki konpetans dokter. Mwa, mo pa enn zinekolog, mo enn neurolog. Si enn zinekolog pe fer enn sezaryenn. Be sa, li demann boukou, boukou praktis, boukou de knowledge, kouma pou koupe, ki arter bizin pa koupe, ki bizin pa fer. Se enn gran zafer, sa. Alor, sa, li depann so konpetans, so lexperyans. Dakor, kouma pou donn enn sertifika, donk, de maladi, pou pa al travay 5 zour, pa bizin tre gran konpetans, sa. Mo pa pe dir ou sa, mo pa pe dir ou sa. Me sa, lerla, sa, li depann ant le medsin e le pasian. Se bannla, tou, zot ena enn aranzman ant ami. Wi, wi, sa, se bannla ki dir. Nou pou pran bann premie lapel, Elodie? Wi, 208 4999, 208 5999, nou pou al an direksion de Quatre Bornes. Samad est avec nous, bonsoir. Allô? Allô? Wi, Samad, nou ekout ou. Bonsoir. Allô? Samad, ou la, donk, o telefonn? Non, la rezi, nou perdi Samad, petet enn deziem lapel. Gaëtan, Gaëtan de Curepipe? Allô? Allô? Wi, Gaëtan de Curepipe, bonsoir. Allô, wi, bonsoir. Wi, nou ekout ou. Bonsoir Jean-Luc, bonsoir. Bonsoir aux invités. Jean-Luc, mo tann le représentant du Medical Council dir nou bizin gagn enn, j'ai un écho dans mon oreille, là. Bien chez vous, ça? Non. Non. Alor, allez-y, allez-y, bizin gagn konplint. Bien souvan, bizin gagn enn dimoun ki al donn, al fer enn lantre, enn konplint dan enn ka parey. La responsabilité de ces deux médecins d'avant là, sa, li grav, sa. Li bien, bien grav. Mintnan, eski sa de medsin avan la, li pa kontredir sa, le medsin prive ki pou devan kourt la? Zot pe krwar sa ladan zot? Mintnan, poukwa atann ki enn ti zanfan, 2 an, il a été tué, allons dire ça comme ça. Lerla ki nou, tout le media, tou sa, nou refer li vinn enn, kouma dir, enn fim. Ou pou trouve dan de trwa tan, apre li ale. Alor ke le Children Bill est devant le Parlement là. J'ai vécu en Allemagne pas mal de temps. J'ai mes enfants qui ont été à l'école là-bas. Première instance qui vise à la sécurité des enfants en Allemagne se trouve à l'école. Sa profeser la, sa prinsipal sa lekol la, li ena tou drwa. Wi, me la, dan le ka devan nou, lanfan pa skolarize. Wi, probableman, si li ti enn pe pli gran. La maternel, mo pa krwar a 2 an, li lekol deza. Oublions 2 ans. Oublions 2 ans. Petet si ti a lekol, efektivman, la responsabilite nou pa met li lor sa lanfan la. Konbien bann lezot zanfan ankor, right, apre sa, ki gagn maltretans, ki mor, ki pa mal, bann zanfan pa viv dan sa pei Moris. Alor, lekol, premie zafer. Moi même, personnellement, j'ai eu la visite des professeurs chez moi, alors que ma fille avait eu une grippe. Pendant 2 jours, elle n'a pas été à l'école. Enn inspeksion plis ki CID de lekol rant kot ou sa, Jean-Luc. Tir linz zanfan la, examinn li, si pa ena enn ti ble, si pa ena enn ti bate, ena enn sepa kwa. Premie rapor ki lekol donn kont sa paran la, ou al ferme ou. Ou ale, lapolis vinn pran ou, parski zanfan la, sipa linn tap so latet, se ninport kwa, ki zanfan la inn gagne, se le rapor de lekol ki rant avan. Epi CDU vini, epi lapolis vini, medsin tou rant ladan, pou fer koumsa. Li ena la responsabilite, donk, deza, bann etablisman skoler, bann ansegnan osi. Exactement, les parents. Les parents, bien sûr, nou bizin vey nou bann zanfan, ainsi de suite. Me bann britalite kont bann zanfan, hein? Li posib et idantifie par bann lekol, premie zafer. Eski enn zanfan mal nouri, Jean-Luc? Ou get so lizie. Moi, je travaille dans le domaine, je sais ce que je parle. Ou get lizie zanfan la, ou kone si li bien nouri. Ou get so seve, ou gete sipa li bien pegne ou pa. Ou get so zong, ou kone. Ou get so lekor, ou kone sipa zanfan la. Le profeser, li pa fer enn zafer akademik selman, A, B, C, D, 1, 2, 3, 4, 5. Enn akonpagnman. Se sa lakonpagnman de lanfan. Sa, se sa la minis bizin pran sa an konsiderasion kan li pe vinn sa bil la. Alor, isi Moris, se ta ki, sa pa konsern mwa sa. Sa ena konsern lot, e la, se sa ki inn arive la. Wi, so ranvwaye. Mersi, Gaëtan, mo pou interonp ou, nou ena plizier lapel. Mersi pou sa lintervansion la. Se vre ki, dan le ka, souvan, donk lansegnan, le profeser, li kapav et selwi ki idantifie le premie sign, hein, de maltretans. Permet mwa reazir. Rapidman, rapidman. Rapidman, parski sa bill la pe vinn an trwa dimansion. Children Bill limem, li vinn the Children's Court Bill, apre li vinn Child Sex Offender Register Bill. E mo panse, mwa, get kouma nou get bann ka koumsa, e yer si mo'nn dir sa lapres, ki ou kone, ena boukou bann fami rekonpoze. Kan zot pe rekonpoze, enn partner ladan, li pe amenn enn nouvo dimoun dan lakaz kot ena enn zanfan, pa kone si pe amenn enn krokodil oubien pe amenn enn aligator vinn res ar nou. Tousala bizin verifie avan. E mo panse, mwa, kouma li'nn dir, kouma misie la inn dir, sa zafer lekol la, e mo panse Social Services Moris si bizin kone ki paran pe res ek enn single parent, e si enn lezot dimoun pe vinn res dan lakaz, fer enn social check lor dimoun la. Li kapav enn de DDA, ena bann offences, li kapav enn person of very violent disposition, ou kapav enn vwazin kot ou ki... Espere ki sa rezis ki pou ena la, dorenavan, kapav permet Li pa zis lor sex offender. Li pa zis, malerezman, nou pou zis ena enn lalis kot tou bann ki finn convicted under Child Protection Act, oubien Criminal Code, under 16 ou under 12, oubien handicap person, samem tou. Me ou res akote avek enn bonm a retardman. Li trankil, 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 enn zour kan li deklanse, li koumans tir samouray ar ou, li koumans tir tou, ou mem ou dekon, pa kone ki ou pe fer. Me bizin kone li pe res ek enn dimoun. Se sa ki'nn arive la, madam la inn amenn aligator res dan lakaz kot li, aligator inn manz, manz zanfan la, manz, manz zanfan la, li pa ti sipoze laba. Social service ti dir, to pa vinn res la. Get enn kou ki to soz. E mo panse bizin al dan lot dimansion, le problem ki arive. Nou sistem ki nou pas bill dan Moris. Net pran, net vinn zet ar nou lavey, dan de, trwa semenn, e gete, pena public consultation. E sa lalwa la, enn zoli lalwa, wi, bon, pa kone kot inn gore, inn amene, zoli, tre bien, me selman an lapratik, li pa pou fonksione. Parski nou pena. Samad de Quatre Bornes, bonsoir. Oui, bonsoir, bonsoir tous les invités sur le plateau. Bonsoir. E bonsoir. Vit fe, vit fe, mo panse nou finn fer enn zoli letour de sa problem la ki zordi inn sakouy Moris. Mo pran not ki ena kart casualty de l'enfant en question, Ayaan, ki pe sirkile sur les réseaux sociaux. Mo pa kone si zot inn trouv li. E ladan, premie dokter dir ou inn refer to medsin lezis pou get anfan. Kouma pa'nn ena le swivi e lanfan inn resi sorti, sa se mo premie pwin. E deziem pwin, mo ti ena enn kestion pou Met Neelkanth Dulloo, mo krwar ki lor plato. Mo dakor, se ou profesion, ou pe defann lapersonn, ladokter san personn, me kot le drwa moral pou defann enn dimoun parey? Sa nou pa konpran zordi. Kifer bizin defann zot? Kan inn fote, kan ena enn problem la, enn dimoun inn perdi lavi, e Lil Moris zordi sakouye par sa, e ou al rant dan enn zafer koumsa pou, mo pa konpran. Mo ti pou kontan gagn enn explikasion de ou. Ale, mersi pou lapel. Ler mo ekout sa bann Misie, pa premie reaksion de ce genre ki ou pe gagne depi yer. Wi, ek mo bann informasion dir mwa ki sa misie la, Samad, depi yer, li pe poz lakestion lor rezo sosio, kifer Dulloo avoka ladam. E kan pran kontak ar mwa dan enn sitiasion difisil koumsa, pe vinn rod enn avoka. E madam la si, li pe rod enn avoka ki pou asiste li, e dayer, mo kapav dir li ki pa tou avoka ki desid pou asiste li. Kan li vinn get mwa, li explik mwa ena enn problem, e bizin asiste lotorite. Bizin asiste lotorite pou trouv laverite ladan, e dimoun la ena so drwa. Lotorite isi bizin fer lalimier lor la. Ki mo fer? Mo tourn mo ledo kouma enn kapon, mo dir non, mo pa pou rant ladan, atansion ki dimoun panse lor mwa. Mo pa pou kapav fer sa. Mo enn avoka, mo osi mo pret serman. Mo la pou defann laverite. Mo'nn rant ladan e nou pe al ver laverite dan sa kes la. Mo pa'nn finn enn dimoun ki'nn koumans politik dan enn parti politik, inn danse, inn al dan enn lot parti politik, inn gagn plizier gourou, apre inn swazir enn lot gourou ankor. Me pa vinn dimoun koumsa ki pou vinn dir mwa. Nou, avoka, nou, kan enn dimoun tap nou laport, ena enn problem, e sirtou kot involv lapolis ek mor dom, pa, ki mo ti bizin fer? Tourn mo ledo, ferm mo laport, dir sorry madam, mo pa pou kapav fer sa. Me la ki ti pou arive lerla? Se mo devwar. Kan dimoun tap mo laport, retenir mo servis, se la, nou la pou determinn laverite. Me ki ou pou dir la, si dime enn mazistra bizin asiz dan sa kes la pou ziz sa dimoun la, li pa sipoze asize? La, inn pas divan lakour, inn gagn kosion, inn sorti, mazistra la pa sipoze asize? E mo trouv boukou comment ki ale lor rezo sosio. E ou kone kan trouv bann comment dan sa natir la ale lor rezo sosio, li interpel mwa, e dimoun dir mwa, e, sa reflekte lintelizans to pei. Ena boukou dimoun pa kone, li vinn fer bann komanter ki vremem, ki port a ladegou, ki pe vinn amenn bann rol, kouma dir, bann gran samariten ki ena boukou lespri, ki ena boukou konesans, me ofet li la, Medical Council la, zot osi zot konsian de sa, me ou kone Medical Council vinn pran kontak ek mo klian, pe dir, tou dimoun bizin met lame dan lapat, ki mo sipoze fer? Ki mo bizin dir? Introdir lalwa pandi? Rapidman, donk, ou ti pe koz Children's Bill, laminis Kalpana Koonjoo-Shah finn donk intervenir dan le parlman, li dir ki li kont pou amenn bann amannman o Children's Bill. Egalman, Jean-Luc, li finn koz lor le décès du petit Ayaan, li dir ki le petit Ayaan aurait pu être sauvé si bann dimoun, donk, ti vinn de lavan e ti denonse ki le garsone ti viktim de maltretans, li pe lans ainsi enn lapel à la population. 208 4999, 208 5999, Vikash de Quartier Militaire, bonsoir. Bonsoir, Zopis, bonsoir les invités sur le plateau. Oui, écoute. Bonsoir. Vreman, se enn ki vreman, li sokan Moris, hein. Mo pa pou koz boukou, me mo ti bizin dir enn zafer. Nou ave trouve, kouma dir, nou pe dir konfians a bann dokter, avoka, bann zafer ki arive zordi zour. Pou poz enn sel kestion. Fer, kouma dir, sa fami la, sa madam ki denons sa la, pa ki denons sa, ki ti pou arive? Lekol fini antere. Lapolis dir korek. Parski lekol sot lopital, li sorti, wi, dokter sertifie. Se dokter travay nob. Tou travay se nob la, hein. Kan nou koze, nou koz nob. Me kouma lekol sorti, li vini, dokter signe, li ale, ti pou vinn antere 9h30, swa 8h30. Si sa paran pa ti dir enn foul play, enn doute enn foul play. Me sa repons la, nou kone. Me sirtou, ki sa, ki pou arive? Ninport manier, si enn lekol koup divan, Radio Plus zordi, bout, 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 100 kamera filme li, kan 1000 kamera filme li, pran enn avoka pou diskite sa. Avoka pou dir, wi, li inosan, tan ki pa koupab. Me ki pe arive dan lepei la zordi? Sa ki mo kestion. Mo poz kestion lotorite, ki nou arive nou zordi? Mersi. Mersi, mersi, lapel. Vikash. Nick Andalou, wi, sa oditer la pe esi vre konpran. Donk, osi kouma ladepouy finn resi sorti dan lopital, finn resi ariv, donk, lakaz, e ki, erezman, enn dimoun finn denonse pou kapav rekiper sa depouy la, pou kapav fer lotopsi. Wi, sa laspe vole la, inn koumanse par MCIT, mo kapav dir zot, inn koumanse par MCIT zordi, li ongoing, bann la pou fer lanket tre biento. Atann, enn ti pasians, tre biento, zot pou trouve ki lapolis, mo panse, mo isi, mo fer enn apel Lapolis Press Office, hein. E enn konesans ki Police Press Office, mo fer lapel a zot ki, dan bann ka koumsa, vremem, ou poz mwa boukou kestion. Non, mo anvi reponn ou, mwa. Me selman mo bizin konn mo bann paramet. Medical Council isi, li anvi reponn ou, li. Me li bloke par seksion 300 Criminal Code, li pa tro kapav vinn divilge tou zafer. E seki bizin fer, dan bann kes koumsa, toultan mo dir li, dan bann gran, gran kes kot interpel dimoun, emosione, mo emosione, mwa, kan mo trouv sa. Ena enn malin pe demann mwa sa, ou pa ti bizin pran kes sa doktores la. Mo emosione par sa. Mo mama inn dir mwa, pa rant dan sa zistwar la. Pa pli tar ki zordi gramatin, mo toultan lor televizion yer, pa rant ladan. Me, ki mo fer? Mo isi, mo pret serman. Dimoun la, si ena enn drwa, nou bizin asiste laverite, nou pa pe distort nanye ladan. E mo klian pe kolabore fully. Dan bann, ou kestion ki ete, dir mwa enn kou? Mo dir, wi, donk, dimoun pa pe konpran ke sa depouy. Ah, la, wi. Mo pe dir ki li le devwar, nou trouve dan bann pei, toultan ena enn problem. Lapolis Lamerik, Langleter, Lafrans vinn devan, vinn dir ki li pe fer. Prokirer koze, prokirer koze. Mo panse, mwa, mo fer enn apel a komiser de polis, net, restablis protokol la, pa fer li zis dan bann kes eleksion par si par la. Vinn delavan bann polisie ki pe asiste lanket, vinn delavan, vinn inform lepiblik. Souvan, kan ena bann kes politik, nou trouv zot delavan. Pran li enn premier de sa, vinn la, vinn inform lepiblik, lepiblik bizin kone, ena zanfan involve, ena boukou paran involve, kapav ena ankor krokodil ek aligator pe dormi par si par la. Vinn delavan, vinn dir ki finn ena enn mor dom, finn ena lanket pe fer, nou pe investigate sa, pe aret tel dimoun zordi, fer li rann bann servis parski popilasion vremem upset ar seki finn arive. Nou terminn avek ou, Dokter Russell. Wi, be, paret, koumadir, si dokter dan lopital la inn get li, inn lor so casualty card, inn mete, bizin refer a police medical officer, me kelkepar, protokol petet pa'nn respekte. Kikenn inn fer kiksoz ki protokol pa'nn respekte. Nou bizin trouv koupab, kouma met pe dir, ena enn lanket lor la, nou bizin les lanket la eklersi nou ki'nn arive anfet. E lerla nou pou trouv lalimier o bout di tinel. Quelque part, quelqu'un a dû fauter dans la mort du petit Ayaan. Laminis pe dir ki il aurait pu être sauvé. Nou tou panse ki sakenn ena so responsabilite dan bann ka koumsa, kot bizin denonse, pa les enn zanfan soufer sa kantite la. E kan nou get leta de so lekor, nou realize ki li finn kapav sibir. Me omwin ki lamor de Ayaan servi a kelke soz e ki fer sanz lesistem, sanz sa modus operandi tre sonb, tre flou, Elodie, ki souvan nou trouve, parski mo konn X dimoun, mo telefonn li, mo fer li ed twa, e sa kapav kasiet souvan bann zafer ki vremem pa et denonse, e seki vremem pa bien kan nou get lasitiasion de nou sosiete. Voilà, donc c'est la fin de cette émission. Merci à nos invités. Merci à Maître Nilkant Delou, Docteur Harish Rissol. Merci à nou bann intervenan, Docteur Satish Boolell, ki finn intervenir par téléphone, également au Docteur Isaac Jawayer. Merci également aux auditeurs et aux internautes. Merci à vous, Jean-Luc. Merci. Merci, on se voit la semaine prochaine. Merci, bonsoir. Au cœur de l'info. Au cœur de l'info.